Mor da, a croeso cynnes i bawb ohonoch chi unwaith yn rhagor. I'n gwasanaeth ni yma o Fro Aled, a hitha bellach yn Sul cynta Mawrth. Maen nhw'n sôn bod y Gwanwyn ar y ffordd, rai fi gyfela dydy hi ddim yn teimlo felly bore yma. Ond wrth iddi hi ddod, gobeithio chydig bach yn gresach, a mwy o arwyddion Gwanwyn, swn ni yn ddiolchgar iawn petai chi fodlon rhannu chydig bach o lyniau gwanwynol hefo fi. Unwaith yn rhagor mae'r stoc di mynd chydig bach yn isel, a mi fyddwch chi'n sylwi ella bod na lond gwlad o lyniau o Lansanan, ac wrth gwrs, gan bod ni'n cael trafeilio ymhellach na sydd yn rhaid ar hyn o bryd, mae hynny'n mynd i fod felly. Ond unrhyw un ohonoch chi sydd â lluniau o be bynnag sydd yn arwydd o'r Gwanwyn, anfonwch nhw draw a mi nawn nhw ffitio mewn gobeithio yn daclus efo'n gwasanaethau ni yn y dyfodol. Wsos dwytha, mi o'n ni yn llongyfarch ac yn llawenhau bod na fuddigoliaeth yn y byd rygbi, lle oedd Cymru wedi curo Lloegr. Wsos yma, dwi eisiau llongyfarch Morgan Elwy am i lwyddiant o ar Can i Gymru nos Wener. Arbennig iawn, da iawn chdi. A mae Can i Gymru wedi gwneud yn dda iawn allan o'r ardal yma dros y blynyddoedd diweddar yndo. Hyfryd cael gweld hynny. Da ni bore yma yn mynd i barhau efo'n cyfres ni trwy lyfr y Salma, ond da ni'n mynd i gael seibiant bach o heddiw ymlaen. Mi fyddwn ni yn paratoi fymryn at y Pasg yn y gwasanaethau o rwan ymlaen, a mae ddigon tebyg y byddwn ni'n dychwelyd i lyfr y Salma rhywbryd yn y dyfodol, gan i weld pryd. Ond da ni am orffan yr rhan yma o'r gyfres a'i galw fo'n hynny, da ni am orffan yn ystyried Salm 42, y Salm gyfarwydd honno, sydd yn cychwyn fel hyn yn Beibl.net. Fel hydd yn brefu am ddiod o ddŵr, dwi'n hiraethu go iawn amdana ti o Dduw. Mae gen i syched am Dduw, y Duw byw. O, pryd ga i fynd eto i sefyll o'i flaen yn y deml. Bosib bod chi yn teimlo yn debyg i hynny y bore yma. Sychedu am y Duw byw, yn hiraethu am y profiad hwnnw ac o bod hefo'r saint yn ei foli fo. Ond wrth gwrs mae y Beibl yn dysgu ni y gallwn ni ddod at Dduw, y cawn ni ddod i'w bresenoldeb o, ond yn unig trwy Iesu Grist, oherwydd bod y ffordd wedi agor i ni trwy'r hyn naeth Iesu ar y groes. Mae gan y Cristion wedyn hyder i fynd at Dduw yn ei wendid, yn ei ofn, ac i rannu'r cyfan hefo'r arglwydd mewn gweddi, ac i gael ei ysbrydoli wrth foli. Dyma be mae Effesiaid yn dweud wrthyn ni am Iesu Grist. Ynddo ef, a thrwy ffydd ynddo, yr ydym yn cael dod at Dduw yn eofn a hyderus. Felly, sut bynnag ydych chi yn teimlo y bore yma? Yn llawn brwdfrydedd ac yn ddisgwylgar am brofi o ddaioni Duw trwy'r ysbryd glân, neu'n teimlo chydig bach yn swrth, yn bryderus, yn ofnus. Yn Iesu Grist mae gynnon ni y mynediad yma at y Duw byw. Mi da ni'n cael dod yn eofn ac yn hyderus ar sail heiddiant yn gwaredwr. Felly dewch i ni fod yn barod i wneud hynny, i wrando ar ei airo ac i ymateb, i roed yn calonna i Dduw yn yn mawl ac yn parodrwydd i ymateb i'r hyn yr ydyn ni'n ei glywed heddiw. Dewch i ni gychwyn felly yn gweddio hefo'n gilydd. O Dduw ein tad, da ni eto yn clodfori dy enw bendigedig di. Yn dad, mab ac ysbryd glân, da ni'n rhyfeddu mor fawr ydy dy gariad di. Mor rhyfeddol ydy dy ras di, dy fod ti wedi edrych arna ni, bobl euog, bobl wrthryfelgar, ac wedi trigarhau, wedi tosturio wrtha ni trwy ddod yng Nghrist i fod yn achubwr. Da ni'n gweddio arglwydd wrth i ni foli bore yma, wrth i ni wrando ar dair y byddi di ar waith yn rymus yn yn heneidia ni. Yn dangos i ni arglwydd y syched sydd yna, am gariad y syched amdana ti o arglwydd Dduw. A ni di plis yn tywys ni at Grist i brofi o'r helaethrwydd yna, o'r digonedd yna sydd ar yn cyfar ni y bore yma, yn yn ofn, yn yn gwendid, yn yn pechod. Arglwydd maddau ni felly, bob anghyfiawnder, bob hunanoldeb,
maddau ni bod ni'n gallu bod mor gyndyn i droi atat ti. A boed i'r bora yma, neu pryd bynnag ydyn ni yn addoli trwy gyfrwng y fideo yma, boed iddo fo fod yn fodd i ni brofi yn ddyfnach ohono ti trwy dysbryd. Da ni'n cyflwyno'r cyfan felly, yn gofyn dy fendith di, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, fel o'n i'n deud, Salm 42 fydd y testyn, ac Ann Williams Henllan fydd yn darllen y rhan honno o'r salma i ni, ac yna mi fydd Alun Jones Llansannan yn gweddio. Ond cyn hynny, da ni am wrando neu canu, groeso i chi canu, ar un o'r emyna yn llyfr Caneuon Ffydd, rhif 224, sydd yn aralleiriad o Salm 24. Salm 42, mae'n ddrwg gyda'i. Mae geiriau yr emyn yn mynd fel hyn. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fe enaid i yn dyheu am fod yn agos mwyn profi o'th gwmni di. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chyda thi rwy finnau'n siŵr, mae tydi yw serch fy nghalon, ac o ddiw a ddolaf di. Fel y dehea Mae'n tad ar y nwyt yn y nyfed, da ni diolch am fore newydd fel hyn arglwydd i ddod gyda'r randi. Da ni diolch am y wlad, brydferth o'n cwmpas ni arglwydd. A da ni'n gofyn i ti nesau ata ni. A da ni yn llawenhau bore yma yn neges yr Efengyl i Gris farw dros neu bechodau ni, yn ôl yr ysgythyrau, iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd, yn ôl
yr ysgrythurau. Ac arglwydd, da ni'n dod bore yma, nid yn y heiddiannau'n hunain arglwydd, ond yn heiddiant yn gwaredwr Iesu Grist. A da ni'n cymryd cysur bore yma arglwydd, bod gynnon ni eiriolwr gyda'r tad yn y nefoedd, sydd yn cydyn deimlo a'n gwendidau ni. A da ni'n diolch arglwydd bod yna ffordd wedi agor i ni i ddod ger dadfrondi bore yma arglwydd. Da ni'n gweddio byddwn ni'n edrych ar Iesu bore yma. Mor beraidd i'r credadau'n gwan i'w hyfryd enw Crist, mae'n lleisu boen, yn gwellau glwy, yn lladd ei ofnau trist. Da ni'n gofyn i ti gyfeirio meddyliau ni arglwydd at ei digaredd a ddwynder ei dysturi o, a'i sancteiddwyd o, a'i ymynedd o arglwydd tuag ata ni. Da ni'n gweddio dros ein gwlad bore yma. Da ni'n gweddio dros gyflwr ein gwlad arglwydd. Da ni'n gweddio dros y galarus, dros yr rhai sydd mewn afiechyd arglwydd. Da ni'n gweddio i ti i cysgodi nhw arglwydd a'i cysuro nhw. Da ni'n gweddio dros ein teuluoedd a'r plant arglwydd yn y sefyllfa sydd ohoni arglwydd. Da ni'n gofyn i ti o'r uwch lywodraethu arglwydd dros y cyfan. Ond da ni'n gofyn bore yma arglwydd, byddi di yn ymostwng ni arglwydd a'n plygu ni arglwydd. Gofyn i ti roi calon drylledig i ni arglwydd. Gofyn i ti roi ysbryd o difeirwch. Gofyn i ti ein glenhau ni arglwydd a'n puro ni arglwydd. Da ni'n gofyn i ti gwrdd ag anghenion arglwydd. Da ni'n dod o gwahanol gyfeiriadau a gwahanol achasuron yn ein bywydau arglwydd. Felly, da ni'n gofyn i ti ymwneud hefo ni ac i gwrdd ag anghenion arglwydd. Delio hefo'n colonna ni arglwydd, rho galon unplig i ni, a wedi'w chysegru i ti arglwydd. Rhoi fuddod i ni arglwydd, a gwna i ni garu dy orchymynion. Ond arglwydd, da ni'n gofyn i ti agor y gair bore yma. Da ni'n gweddio dros rodri, da ni'n gweddio arglwydd, byddi di'n eneinio y gair ar yn cyfar ni ysgol i dda arglwydd. A bod y lan ysbryd arglwydd yn gweithio yn rymus yn plith ni arglwydd. Da ni gofyn i ti arglwydd yn arwain ni bore yma, arwain ni ar y daith arglwydd. Di ffygiau ddim ar cyd fy nhaith, tra peri gras yn e. Ac er gyn lleiad i'w ynghrym, mae digon yn ddoe. O go arglwydd, da ni'n gweddio am dy bresenoldeb. Da ni'n gweddio arglwydd, byddi di'n agos ata ni arglwydd. Da ni'n gweddio arglwydd, byddi di yn ein meddiannu ni ysgweli di dda. Boed fy nghalon i ti'n demol, boed fy ysbryd i ti'n nyth, ac o fewn y drigfan yma, aros Iesu, aros byth. Gwledd wastadol fydd dy bresenoldeb im. Gwrando ein gweddio ni ysgweli di dda yn enw Iesu Grist yn arglwydd. Amen. Fel y dehea ewig am ddyfroedd rhedegog, felly dehea fy enaid amdana ti, o Dduw. Y mae fy enaid yn sychedu am Dduw, am y Duw byw. Pa bryd y dof ac ymddangos ger ei fron. Fe fy nagrain fwyd i mi ddydd a nos, pan o fynent i mi drwy'r dydd. Ple mae dy Dduw? Tywallta fy enaid mewn gofid wrth gofio hyn. Fel y rawn gyda thyrfa'r mawrion i dŷ Dduw, yng nghanol banllefau a moliant, torf yn cadw gwyl. Mor ddarostyngiedig wyt fy enaid, ac mor gythybrus o mewn. Disgwyliaf wrth Dduw, oherwydd eto moliana fef, fy ngwaredydd am Dduw. Y mae fy enaid yn ddarostyngiedig ynof. Am hynny, meddyliaf amdana ti, o dir Iorddonen a Hermon ac o fynydd Misar. Geilw dymder ar ddymder yn sŵn dy readrau. Y mae dy fôr a ddonau wedi llifo trosodd. Liw dydd y mae'r arglwydd yn gorchymyn ei ffyddlondeb, a liw nos y mae ei gân gyda mi, gweddi ar Dduw fy mywyd. Dywedaf wrth Dduw, fy nghraig, pam yr anghofiais fi, pam yr rhodiaf mewn galar, wedi fy ngorthrymu gan y gelyn. Fel pendryllio fy esgyrn, y mae fy ngelynion yn fy ngwawdio, ac yn dweud wrthyf trwy'r dydd, ple mae dy Dduw?
Mor ddarostyngiedig wyt fy enaid, ac mor gythryblus o mewn. Disgwyliaf wrth Dduw, oherwydd eto molianna fef, fy ngwaredydd am Duw. Mi fydd na nifer ohonoch chi drost y blynyddoedd wedi nghlywed i'n sôn am David Ollerton. Tad Andy Ollerton, sef awdur cwrs y Beibl, gweinidog, ag un a fy'n ddylanwad mawr arna i, ac ar nifer o'n nghenhedlaeth i wrth gwrs wrth iddo fo fod ar y cyd efo Meirio Morris ac Eros Wyn Jones yn hyfforddi cwrs dawn. A mi oedd gan David Ollerton nifer o ddonia arbennig. Ac un ohonyn nhw oedd y ddawn arbennig honno i ofyn cwestiynau nad oedd modd i chi woffloch ffordd allan ohonyn nhw. Ac un o'r rhai sydd wedi aros yn ynghof i fwyaf clir ydy pan oedd o yn ymweld, neu pan oedd chi'n cael sgwrs ffôn efo fo, mi oedd o'n gofyn y cwestiwn, sut mae pethau ar dy enaid di, Rhodri? Nid sut mae pethau yn y gwaith, sut mae pethau fo'r teulu, be ti'n ddarllen ar hyn o bryd, oedd i gyd yn gwestiynau oedd o'n i ofyn yn nes ymlaen, ond sut mae pethau hefo dy enaid di? A mae hwnna'n gwestiwn anodd i atab yn dydy. Yn gwestiwn ella, da ni'n deimlo sydd yn eithriadol o bersonol, ac o bosib yn gallu gwneud i ni deimlo'n anghyffyrddus. Ond dydy hynny ddim yn ddrwg o beth. Bo ni yn teimlo'n anghyffyrddus pan ydym ni'n gorfod wynebu cwestiynau anodd am gyflwr yn bywydau ni, am gyflwr ysbrydol sut mae pethau rhwngtho ni a'r arglwydd. Ac yn ddiddorol iawn, dyddi yma, mae sôn am yn enaid ni wedi dod yn llawer mwy cyffredin yn dydy. Er enghraifft, drost siŵr misoedd ddwytha ella, mae yna eitem wedi bod ar wefan BBC Cymru Fyw. A'r teitl yr eitem ydy Lle i enaid gael llonydd. A'r awgrym ydy bod na lefydd penodol yn ystod y cyfnod anodd yma lle da ni wedi mynd i gael llonyddwch. Wel, taswn i'n gofyn i chi sut mae pethau hefo'ch enaid chi bore yma. Sut fysa chi yn ymateb tybed? Ac wrth gwrs, y rheswm pam dwi am i ni feddwl am hyn ydy beth sydd yn digwydd yn Salm 42. Wrth i ni fod wedi dilyn y gyfres on trwy'r salma, mae'n deg deud bod ni wedi bron gweld mewn trwy ffenast i enaid y salmydd beth sydd yn digwydd yn ei fywyd o. Sut maen nhw wedi ymateb i wahanol sefyllfaoedd ar draws yr pethau gwahanol sydd yn codi mewn bywyd. Ac yn Salm 42 eto, mae'r salmydd yn bod yn agorad, yn onast iawn yn deud sut mae pethau hefo'i enaid o. Ac felly, wrth i ni ddarllen, wrth i ni fyfyrio, fel yr ydym ni'n mynd at ddrych i weld yr adlewyrchiad, mae'n gwbl briodol yn bod ni wrth ddarllen y salma yn gofyn yr un teip o gwestiynau amdana ni'n hunin. Yn enwedig felly os ydym ni'n addoli a da ni'n dyheu am i'r ysbryd glân a'r gyhoeddi, cysuro yn tywys ni i adnabod Duw yn well a chymhwyso gair Duw i'n bywydau ni. Mae'r salm yma, Salm 42, yn salm arbennig o gofiadwy oherwydd y gyffelybiaeth fyw mae'r salmydd yn ei ddefnyddio ar y cychwyn. Ond tydi hi ddim yn un o'r salma yma sy'n awgrymu gorfoledd dathlu fel mae cymaint o'r salma eraill yn ei wneud. A deud y gwir, da chi'n gallu teimlo dwyster profiad y salmydd reit ar y cychwyn yn dydych. Fel y dehea ewig am ddyfroedd rhedegog, felly y dehea fy enaid amdana ti o Dduw. Y mae fy enaid yn sychedu am Dduw, am y Duw byw. Pa bryd y dof ac ymddangos ger ei fron. A trwy y salm yma, mae yna drawiad cyson, mae yna rhythm o ofyn cwestiynau, o obeithio, o anobeithio ac yna atgoffau hun o'r gwirionedd. A mae o'n cydnabod difrifoldeb i sefyllfa yn dydy.
mor ddarostyngedig wyt fe enaid, mae o'n deud, neu mae Beibl.net yn ei ddatgan o hyd yn oed yn fwy plaen, lle mae y salmydd yn deud, dwi'n teimlo mor isel. Ond mai gael arnad gan unigolyn ydy'r salm yma, lament yn Saesneg, dydy hi ddim yn hollol anobeithiol chwaith na di. Achos mae o'n troi o allwys i galon o flaen Duw, lle mae Duw, ac yna i'r gobaith yn ôl ac ymlaen. Ond pam mae'r salmydd fel yma, tybed? Be sydd wedi achosi iddo fo fod yn y cyflwr argyfyngus yma? Achos dyna'r sefyllfa mae o'n ei wynebu'n, de? Dyna mae'r adnod gyntaf yn ei gyfleu i ni, bod o'n hollol desbryd am Dduw, fel mae'r anifal, yr ewig, neu'r hydd, gair arall am garw, bron a marw isio dŵr. Wan, i ni yn darllen y salm, da ni'n naturiol eisiau gwybod, wel, pam? Pam bod y salmydd yn y cyflwr yma? A fel sy'n digwydd yn aml yn y salma, da ni'n cweit yn cael y wybodaeth gefndirol i gyd. A fel dwi wedi awgrymu o blaen, dydy hynny ddim yn ddrwg o beth. Achos weithiau, da ni'n gallu defnyddio gwybodaeth gefndirol i esgusodi ac i greu bwlch rhwngthon ni a'r salmydd. O, wel, oedd o'n teimlo felly, achos hyn. Di hynna wedi digwydd i fi, felly sy'n angen i mi boeni. Ond dwi eisiau i ni gael yn annog bore yma i wrando ar y salmydd ac i roed yn hynny'n ynni sefyllfa fo ac i ofyn, yda ni yn sychedu am y Duw byw, yda ni'n teimlo fel tasa Duw di anghofio ni o bosib. Ar ôl deud nad ydyn ni'n gwybod yn union be ydy'r amgylchiadau, be ydy'r cefndir y salm yma, mae yna gliwia bach ynddi hi hefyd yn does. Enghraifft, mae yna sôn bod yna elynion yn ei watswar o, yn gofyn yn wawdlyd, lle mae dy Dduw di? Felly, da ni'n tybio bod o ar ben ei hun. Bod o ddim yng nghanol y credinwyr, bod o bosib ddim hefo'i deulu, ffrindiau i gyd credinwyr, a bod o ar wahân iddyn nhw. Teimlad, da ni yn ymwybodol ohono fo ar hyn o bryd. Mae yna hefyd gyfeiriadau daearyddol sydd yn awgrymu bod o'n bell i ffwrdd o Jerusalem, yn bell i ffwrdd o'r deml lle y bydda na addoli Duw yn digwydd hefo'r bobl. Da ni'n gwybod. Ond yr awgrym ydy bod o'n ffeindio hi'n strygl i addoli ac i ddal gafal yn ei obaith oherwydd i amgylchiadau fo. Mae enaid o yn ddarostyngedig. Mae'r gelyn yn gwatswar i ffydd o. Mae Duw fel petai o wedi anghofio fo yng ngeiriau y salmydd. A mae o'n gofyn yn benodol, lle mae Duw? Ond mae yna gymaint o bethau yn does sy'n gallu gwneud i ni deimlo'n debyg i hyn. I brofi anobaith neu ryw aniddigrwydd, ryw deimlad nad ydy pethau'n iawn yn ddyfn yn bodolaeth ni, yn yn heneidia ni. Mae yna lot o bethau sy'n gallu achosi ni dybio bod Duw yn bell i ffwrdd oddi wrtho ni. Ac oherwydd yn bod ni'n bobl o gig a gwaed, efo meddwl, corff, emosiynau ac anghenion ysbrydol, yn aml mae'r rhesymau tu ôl i sut ydyn ni'n teimlo yn gallu bod yn gyfuniad o nifer o elfennau gwahanol. Mae amgylchiadau yn bywyd ni yn naturiol yn mynd i siapio sut ydyn ni'n gweld pethau, sut ydyn ni'n ymateb ac yn teimlo ar y pryd. Os ydych chi'n sâl yn gorfforol, os ydych chi mewn profedigaeth, yna'n amlwg mae'n mynd i effeithio ar y ffordd rydych chi'n gweld eich sefyllfa chi. Mae patrwm bywyd, os ydych chi yn profi diffyg cwsg difrifol am pa bynnag reswm, mae hynny'n mynd i effeithio. Fel ac mae ffactorau uniongyrchol ysbrydol fel os ydych chi'n dal gafal ar bechod yn chwerwi ac yn gwrthod madda, wan mae hynny yn mynd i effeithio ar eich perthynas chi hefo'r arglwydd, yn mynd i wneud i chi deimlo fel bod Duw ymhell, yn ddiarth, bod na broblam yn eich enaid chi. Be di'r atab? Wel, dwi yn sicr ddim yn mynd i awgrymu rhyw atab slick, one size fits all i chi. Mi da ni mor gymlath fel pobl, mae angen i ni ystyried be yn union sydd yn mynd ymlaen yn bywydau ni, ac wrth gwrs mae'r ysgrythyr yn ganolog
i'r ffordd yr ydyn ni'n gweld yn hunin. Ond mae yna chydig bach o awgrymiadau ymarferol yn cael ei roed yn y salm yma, yn does? A mi edrychwn ni ar hyn i nes ymlaen, ond cyn hynny, ga i wneud un pwynt cyffredinol i ddechrau. A'r pwynt cyffredinol hwnnw ydy, mae pawb ohonan ni yn sychedu am rhywbeth. Mae'r salmydd ar y cychwyn yn deud i fod o'n sychedu am y Duw byw, am gael profiad o bresenoldeb Duw. Ond mae pawb ohonan ni, be bynnag ydy'n daliadau yn credoau ni, da ni gyd yn sychedu am rhywbeth. Ella na fyddwn ni'n sylweddoli hynny, ond mae'n bywydau ni yn bradychu hynny. E mynd â chi nôl at y darlun dechreuol yna am y carw, yr ewig yn dyheu am ddŵr. Be mae anifeiliaid yn neud pan maen nhw'n sychedu am ddŵr? Maen nhw'n chwilio amdano fo, maen nhw'n symud yn rhaglenni natur yma. Da ni'n gweld anifeiliaid yn trafeilio cannoedd o filltiroedd yn chwilio am ddŵr. Felly hefyd yr ydyn ni. Mae yna ysfa yn ddifn yn pwy ydyn ni, ysfa sy'n yn gyrru ni mlaen mwyn i ni gael yr hyn yr ydyn ni'n sychedu amdano fo. A mae o'n wahanol i bawb ohonan ni, be ydy'r pethau arbennig yna. Mae'n gallu bod yn lwyddiant, da ni'n sychedu am gariad a da ni'n gweithredu mewn ffyrdd afresymol achos bod ni'n trio ffeindio y cariad hwnnw. Derbyniad, mae pobl yn gallu gwneud pethau erchyll mwyn cael ei derbyn i mewn i griw arbennig o bobl. Cysur, gobaith, teimlo'n fodlon ac yn gyffyrddus yn byd. Mae'r syched am y pethau yma'n gallu'n anfon ni, yn gyrru ni mlaen yn bywydau, heb i ni gydnabod y syched. Ac wrth gwrs, dyna un o'r pethau mwyaf sylfaenol y mae hysbysebion yn tapio mewn iddo fo. Da chi isio hyn, da chi angen hyn a hyn. Dydy yr hen ffôn na ddim yn ddigon da wan. Be am i chi gael y ffôn newydd yma? Da chi rhywsut yn anghyflawn heb i chi gael yr peth diweddara. Yr gwir ydy, mi ydan ni fel yma, achos bod ni wedi cael yn dylunio i fod felly. Da ni wedi cael yn dylunio i brofi heddwch, cariad, bodlonrwydd. Ac felly mae o'n naturiol os nad ydyn ni'n cael y pethau yna, da ni'n mynd i fod yn aniddig ac yn anhapus os nad ydyn ni'n ei profi nhw. Ond y cwestiwn mawr ydy, os ydyn ni'n deud bod ni gyd yn sychedu am y pethau yma, sut ydyn ni'n diwallu yr angen? Sut ydyn ni'n cael yn disychedu? Sut ydyn ni'n torri'r syched sydd yn aml yn gallu dryllio'n bywydau ni, achos bod ni'n chwilio am fwy a mwy. Bod y byd yn cynnig nifer o atebion gwahanol, be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy, da ni'n mynd i gael yn disychedu, da ni'n mynd i ffeindio yr hyn da ni'n chwilio amdano fo, nad ydyn ni'n dallt hynny, yn unig yn yr arglwydd Dduw ei hun. Pan ydyn ni'n meddwl am yn heneidia ni, mae unrhyw beth oni bai am berthynas efo'r Duw sydd wedi'n creu ni yn mynd i fod yn annigonol. A dyna mae'r salmydd yn ei fynegu, de. Dim ond yn yr arglwydd y bydd o yn cael yr hyn mae o'n chwilio amdano fo. Y bydd y syched yna yn cael ei leddfu. Ac felly wrth i chi a fi bore yma ystyried cyflwr yn heneidia ni, lle mae'n heneidia ni'n cael bodlonrwydd, ateb y Beibl ydy yn yr arglwydd trwy fab Iesu Grist. Da ni'n meddwl am be mae'r salmydd yn ei ddeud, ac nad ydy pethau yn dda arno fo, mae o'n sychedu am fod yn agos at Dduw. A mae hynny'n hyfryd o beth i ni ddarllen. Ond mae rhaid ni gofio bod y dyhead yna yn ddyhead annaturiol, neu'n groes i natur fel y bydda y dudodd Ann Griffiths. Be dwi'n feddwl ydy'n naturiol yn y natur bechadurus ni, dyda ni ddim yn sychedu am Dduw, da ni'n sychedu am y pethau mae Duw yn ei roi. Ac wedyn yn aml, mae'r ffordd da ni'n meddwl am Dduw yn gallu troi yn fath o fargeinio. Wel, mi na i wneud y pethau yma, mi na i wrando ar y rheola yma,
ond mae rhaid i chdi gadw dy ran di o'r fargan. Ond nid felly mae'r Beibl yn disgrifio y berthynas rhwng y crediniwr a'r arglwydd yna ci. Ac nid felly dylsa yn perthynas a'n meddwl ni am Dduw fod fel Cristnogion. Yn hytrach, mi ddylsa ni fod yn dyheu am Dduw, am yr arglwydd bod hefo fo a'i foli fo, nid oherwydd be mae o'n i roi i ni, ond oherwydd pwy ydi o, yn ei ogoniant fel tad y mab ac ysbryd glân. Mi glwys i stori yn ddiweddar am un o chwaraewyr rygbi y Crysa Duon. Oedd yn chwarae ar lefel ucha yn broffesiynol ac wedi ennill gwobra mawr, ond mi oedd y chwaraewr yma'n digwydd bod ar ei wyliau yn Lloegr. Ac wrth iddo fod ar ei wyliau, mi ath o ar draws clwb rygbi lleol, oedd yn un o adrana isa Lloegr. A be nath oedd gofyn, gai chwarae i chi, plis? Oedd o'n mynd i gael pres am wneud, oedd o'n mynd i gael clod yna, gan sicr ddim gwobr, ond mi oedd o yn dyheu am chwarae rygbi ar unrhyw lefel. Be maen nhw'n alw'n Saesneg, for the love of the game. Dyna oedd ei ddileit o. I'r Cristion, da ni isio bod hefo'r arglwydd achos fo ydy'n dileit ni, ynddo fo yr ydyn ni'n ymhyfrydu. A mae'r Cristion trwy waith yr ysbryd glân yn rhoi'r ysbryd a'r bywyd newydd yna i ni. Mae'r Cristion yn gwybod nad oes na neb na dim yn rhagori ar y profiad o adnabod yr arglwydd Iesu. Ac felly, hyd yn oed pan mae pethau'n anodd yn bywyda ni, mae'r Cristion yn dyheu am fod yng nghwmni yr arglwydd, profi o'i ras a'i gariad o, a cael i foli fo oherwydd pwy ydi o. Da chi felly bore yma? Ydw i felly? Ydyn ni'n sychedu am gael bod ymhresynoldeb Duw yn dathlu pwy ydi o, just oherwydd yn bod ni yn gwybod i fod o'n ogoneddus ac yn llawn cariad ac yn fendigedig. Os nad ydych chi y bore yma, gofynnwch i Dduw am gael y syched yna. Am iddo fo trwy'r ysbryd glân eich procio chi i sylweddoli, dwi'm yn ceisio yr arglwydd. I'ch procio chi i sylweddoli bod chi wedi bod yn ddiog, ddim yn gweddio, ddim yn gofyn i Dduw am y syched yna am fwy ohono fo. A dewch i ni edrych be mae'r salmydd yn ei ddeud am y ffordd mae o'n ymateb i'r syched yma. Dau beth arbennig da ni weld yn y salm hon. I ddechrau mae o'n cyfathrebu hefo Duw, ac yn ail mae o'n cyfathrebu hefo fo'i hun. Chi'n cofio stalwm, mi oedd yna hysbyseb enwog BT yn doedd, a'r slogan oedd, it's good to talk. Wan, dwi'm yn gwybod os ydych chi'n trystio cwmni sy'n mynd i wneud pres allan o bobl yn siarad efo'i gilydd fel egwyddor ddoeth, ond mae hi'n dydy yn egwyddor ddoeth yn feiblaidd. Mae'n dda i ni fod yn siarad hefo'n gilydd, mae'n dda i ni yn sicr fod yn siarad hefo'r arglwydd Dduw. A dyna mae'r salmydd yn ei wneud yn fama, hyd yn oed yn ei dreialon. Meddyliwch be mae'n dweud? Dwi'n sychedu am Dduw, mae Duw yn teimlo'n bell i ffwrdd, ond mae o'n siarad efo fo yr un pryd yn dydy. Yn wir, mae o'n ei foli fo ac yn canu clod iddo fo i fod o'n teimlo bod pethau ddim yn iawn yn ei enaid. Adnod 8. Ond dwi'n profi, y Beibl.net, ond dwi'n profi gofal ffyddlon yr arglwydd trwy'r dydd, ac yn y nos dwi'n canu can o fawl iddo ac yn gweddio ar y Duw byw. Adnod 9. Dywedaf wrth Dduw fy nghraig pam yr anghofiaist fi, pam yr hodiaf mewn galar wedi fy ngorthrymu gan y gelyn. Dach chi'n gweddio dyddi yma? Dach chi'n gofyn i Dduw am help, nid yn unig dim ond am y sefyllfa dach chi'n ei wynebu, ond ydych chi'n gofyn i Dduw am fwy ohono fo. Hyd yn oed os ydy yr arglwydd yn teimlo'n bell. Un o'r rhai yr ydw i wedi bod yn darllen i lyfrau fo'n ddiweddar ydy Tim Keller, gweinidog o America, sydd wedi sgwennu llyfr o fyfyrdodau ar sail y salma. A mae o'n wynebu triniaeth am gancr ar hyn o bryd. A mae yna nifer o gyfweliadau ar YouTube lle mae o'n egluro sut mae o'n wynebu'r profiad yma. Ond mi oedd gynno fo nodyn bychan ar y we yn awgrymu sut ydyn ni os ydyn ni'n teimlo'n
swrth, os ydyn ni'n teimlo bod yna ddiffyg cariad yn yn mawl ni, be allwn ni wneud? A be mae o'n i awgrymu ydy i ddechrau bod ni yn darllen yr ysgrythyr ac yn myfyrio ar yr hyn mae'r gair yn ei ddeud wrth i ni weddio. Yn ail, bod ni'n gweddio fwy nag unwaith y dydd, bod gweddi'n dod yn batrwm trwy'n bywyd ni yn hytrach na yn rhywbeth set ar un digwyddiad ar amser penodol yn y diwrnod. Ac yna mae o'n deud taflwch eich hunin i mewn i'r salma. Defnyddiwch y salma fel gweddia i chi eich hun os ydych chi'n stryglo i wybod be i ddweud. A gofynnwch i ddew yn uniongyrchol am gael profi mwy ohono fo. Oherwydd be da ni'n weld ydy, hyd yn oed yn yr arglwydd Iesu, yr un oedd yn adnabod y tad yn well na neb arall. Mi oedd o'n gweddio yn gyson, mi oedd o'n ymneilltuo i dreulio amser hefo'i dad. A nid pan oedd pethau mynd yn dda yn unig, yn yr oriau mwyaf cyfyng, yn yr ardd, pan mae o'n gwybod na'r groes sydd o'i flaen o, be mae Crist yn ei wneud? Mathew 26. Ac fe gymerodd gydag ef Pedr a 2 fab Sebedeus a dechreuodd deimlo tristwch a thrallod dwys. Yna meddai wrthynt y mae fenaid yn drist iawn hyd at farw, arhoswch yma a gwyliwch gyda mi. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar ei wyneb gan weddio. Fy nhad, os yw'n bosib, boed i'r cwpan hwn fynd heibio i mi, ond nid fel ymyna fi, ond fel ymyni di. Yn eich syched, yn eich ofn, yn eich teimlad bod pethau ddim yn iawn, trowch at yr arglwydd, a gwybod wrth i ni drystio'n Iesu Grist, bod o'n derbyn ni, bod o'n derbyn yn gweddia ni yng Nghrist. Ond nid yn unig mae'r salmydd yn cyfathrebu, yn moli ac yn gweddio ar Dduw, ond mae o'n siarad hefo fo'i hun hefyd. Mae o'n atgoffa'i hun pwy ydy Duw a be ydy'r gwirionedd, a bron yn annog i ffydd i hun yn dydy. Adnod 5 a 6. Mor ddarostyngedig wyt fe enaid, ac mor gythryblus o mewn. Disgwyliaf wrth Dduw oherwydd eto molianaf ef fy ngwaredydd am Duw. Mae fy enaid yn ddarostyngedig ynof, am hynny meddyliaf amdana ti o dir yr Iorddonen a Hermon ac o fynydd Misar. Pwy ydy Duw? Pwy ydy'r arglwydd Iesu? Be mae o di wneud? Pan fyddwn ni'n dod at y Pasg, myfyrio pam mae'r groes mor ganolog i Gristnogaeth? Pam bod Crist wedi gorfod mynd i'r fath radda mwyn i ni gael maddeuant? Pam bod yr atgyfodiad mor ganolog i'n ffydd ni, a bod hyd yn oed marwolaeth ddim yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu. Wan, eto ym mhrysurdeb bywyd o ddydd i ddydd, fyddwn ni ella ddim yn meddwl am y pethau yma, felly mae angen i ni atgoffa'n hunin o hyn. Mae angen i ni annog yn hunin i fynd at y Beibl i weld beth sydd yn wir. A gorffan y salm gan ddeud mor ddarostyngedig wyt fe enaid, ac mor gythryblus o mewn, disgwyliaf wrth Dduw oherwydd eto molianaf ef fy ngwaredydd am Duw. Mae o'n siarad hefo fo'i hun, ond wrth gwrs, yng nghefndir y salm yma, da ni'n sylweddoli, mae'n ymddangos nad oes ganddo fo bobl eraill i siarad hefo nhw. I ni, hyd yn oed yn y cyfnod yma, pan mae naw wahanu rhwngtho ni, mor bwysig ydy bod ni yn siarad efo Cristnogion eraill. Bod ni, os oes rhaid, yn siarad efo'n doctor, yn mynd i weld cwnselydd, does ddim cwilydd yn ddim o'r pethau yna, os oes na drymder mawr yn yr heneidia ni a bod ni'n teimlo bod ni'n methu cario ymlaen. Ond hefo'r pethau yma i gyd, mor bwysig ydy bod y Beibl, gair Duw, yn ganolog. Be allwn ni fod yn ddeud wrtha ni'n hunin bore yma? Be di gwirioneddau y Beibl sydd yn mynd i'n cysuro ni, sydd yn mynd i'n atgoffa ni mor fendigedig ydy'r hyn aeth Iesu Grist? Ga i roed un esiampl sydyn i chi o'r Testament Newydd, llythyr Paul at yr Rhufeiniaid. 5 bennod. Am hynny, oherwydd ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Llonydd? Bodlonrwydd heddwch a Duw wrth i ni gredu yng Nghrist a bod i aberth o drosna ni wedi newid y berthynas am dragwyddoldeb rhwngtha ni
a'r Duw sydd wedi'n creu ni. Ac ar y nodyn yna o obaith, mae'r Salm yn gorffan. Mi fydda i yn moli'r arglwydd yn y pen draw. Felly wrth i ni ddod â'n amser i'w derfyn y bore yma, gaich annog chi i fyfyrio ar be ydyn ni'n sychedu amdano fo. Gaich annog chi feddwl sut mae pethau ar eich enaid chi bore yma. Ac wrth i ni wneud hynny, cofio yn Iesu Grist bod gynnon ni un sydd wedi mynd i wynebu y tywyllwch mwyaf eithafol ar y groes, wrth iddo fo gymryd yn euogrwydd, yn syched, yn pechod ni arno fo ei hun. Wynebu barn Duw fel bod ni, nad ydyn ni'n heiddi dim trwy droi at fo mewn ffydd, yn cael yn di-sychedu am byth, yn cael yr addewid hyfryd hwnnw y cawn ni brofi o gariad Duw a'i bresenoldeb o am dragwyddoldeb. Mae Crist wedi gwneud y gwaith ar yn rhan ni fel yn bod ni yn Iesu Grist yn cael yn di-sychedu. A be ddudodd Iesu ei hun wrth bobl yn Ioan pennod 7. Pwy bynnag sy'n sychedig, deied ata fi ac yfed. Allan o'r sawl sy'n credu yno fi, fel y dywed yr ysgrythur, y bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Yng Nghrist, mae'n enaid ni, nid yn unig yn cael llonydd, ond yn cael bodlonrwydd, yn cael digonedd, yn cael yr hyn yr ydyn ni wir yn chwilio amdano fo fel dynion a merched. Boed i ni trwy fyfyrio, trwy ganiatau'r ysbryd glân yn harwain i bore yma, ddod mewn ffydd at Grist, syrthio i flaen o a diolch bod yr hyn yr ydyn ni wir yn dyheu amdano fo i'w gael yn helaeth trwy fab Duw. A da ni'n mynd i orffan y bore yma, diolch i chi am ymuno, yn canu emyn sydd yn sôn am fawredd Iesu Grist a sut mae o yn bopeth i ni. Un o emynau Pantycelyn dwi'n hoff iawn ohoni. Nid oherwydd bod yr emyn yn fyr, ond oherwydd bod o'n deud cymaint mewn cynlleiad o eiriau. 302 ydy'r hif yng nghaneuon ffydd. Dyma gyfarfod hyfryd iawn, my fi yn llwm ar Iesu'n llawn. My fi yn dlawd heb feddu dim, a cyntau'n rhoddi popeth ddim. A fel yr oedd y salmydd yn gorffan yn deud, mi fydda i yn moli'r arglwydd yn y diwedd. Mae Pantycelyn yn deud ei ganmol bellach hwnna fo hyd, heb dewi mwy tra bwyn y byd. Dechreuais gan a berin hwy, nag y ceir diwedd arni mwy. 302.